Ulôn ka tanyong dah nyang lupa. Jadi, nyang ulôn pilih, nyang teumiliki darah apa na? Ha? Hidup bagai bagai darah jamok, darah ayam, darah anjing, hidup. Kiban huköm tapeubloe darah. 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 Ya. Nah, ayat Al-Quran jelas disebutkan, "Hurrimat alaikumul maitatu wad damu wa lahmul khinzir." Jelas, "Hurrimat alaikumul maitatu wad damu wa lahmul khinzir." Diharamkan di atas kamu bangkai, kemudian diharamkan darah. Ya, darah nyang jeuet keu darah limpa, kan? Nyang ka jeuet limpa, walaupun asal jih darah. Darah nyang jeuet keu nyang bloe sie, nyang suci, ya. Nyang padum boh nyang suci, susu, ureueng inong, walaupun asal jih darah sie, dari darah nyang berubah menjadi susu. Ya. Jadi, yang namanya darah nyan najis. Ha, yang namanya najis, hana sah di geutanyoe tatransaksi jual beli. Lagèe huköm raya, raya dari binatang-binatang nyan, ha. Ha, nyan hana sah, nyang ubé buet. Ha, masih ada pendapat lain. Peugah ka berubah. Jadi, nyang namanya darah, hanjeuet tapeubloe darah. Ulôn ka tanyong darah nyang lupa. Jadi, nyang tapeubloe nyang milék, nyang tamiliki darah apa na? Ha? Hidup bagai bagai darah jamok, darah ayam, darah anjing, hidup. Jadi, najis, yang namanya najis, seandainya dilakukan transaksi hana sah. Efek daripada hana sah transaksi nyan putra. Ha, péng nyang ijok keu geutanyoe nyan hana sah tamiliki. Ha, péng nyang ijok lé ureueng keu geutanyoe, geupike sah, nyata hana sah, nyan nyang hareuem. Hana geuidin lé nyang péng nyan. Lé na geuidin nyang geuteupeue hana sah. Hana sah darah nyang neucok péng pulang jeuet sit nyan. Ya, neucok darah pulang nyan hana sah. Jadi, nyan keuh nyan nyang contoh-contoh, saban lagèe tapeubloe bangké. Jadi, bangké na leumo maté uroe nyoe, asie peugah-peugah nyang hana laba tu. Ha? Nenek teupeu lé gob ban maté beutôi. Ya, ureueng haleue bacut, oh, beda leumo maté ngon leumo udép isi. Ha? Peubloe nyoe, na laba nyang 10 juta, puwoe laba nyang ka na rumoh. Ha? Nyan lagèe haba meunoe nyan. Nyan na desya gob, pajoh dah hareuem meunoe, woe mandum desya geutanyoe nyang tukang peubloe bangké. Darah meunan cit. Jadi hana sah. Peue cit nyang sah jih nyan, nyan keuh karena kon milék sah. Jok baju mantong, mam nyang peureulèe péng bagi ya biak. Lagèe mantong péng, bri péng jok, memang peubloe tapi. Ha? Bri péng keuneuk bacut nyoe, ko kali, pui kali, buang kali ini, kali itu, nyang péng terjadi transaksi jual beli. Dan mana transaksi jual beli nyan tukar-menukar. Tatukar darah ngon péng geutanyoe, péng tajok keu ureueng nyan, darah tajok keu geutanyoe, nyan arti péng. Ya, arti muqabalah bisyai' bisyai'.